Mi ta bay mustra boso nos MG ZS Hybrid 2027, un auto cu ta bin full ekipa, un auto cu tambe ta bin cu economia na gasolin cu ta yuda bo spaar, cual cu bo lo por core entre 600 y 800 kilometer. E auto aki ta bin full ekipa, e ta bin power window, power lock, tambe power steering, e tin control di radio na stuur, tambe e tin Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth. E auto ta bin full cu su sistema airco tambe parti patras, cual cu ta hopi comfortabel pa e pasaheronan. E ta bin cu su backup camera, backup sensors, tambe tin su front collision sensor y tambe cu su blind spot sensors. E auto aki ta bin cu su size cream 17, den combinacion di preto cu aluminio. E auto aki tin su roof rack y tambe tin su spielnan, tin su señal pa mas proteccion riba caminda. E auto aki tambe tin color blanco, preto, silver, gray, cora, berde y tambe tin blue. Manera por tuma nota, e baul ta hopi espacioso y tambe un front hopi bunita, cual ta combinacion di color di auto, chrome y tambe shinishi cu preto. E auto tambe cu su LED light, cu su day running lights tambe. Mi ta invita boso pa pasa nos showroom nan, cual cu ta showroom na Camacuri y tambe sin laga afo nos showroom na Curacabay, cual cu ta tin tambe e marca Omoda y Jaecoo tambe cu 7 aña di garantia, auto nan sumamente bunita, sumamente ekipa, auto nan cu ta cuminsa desde 45.900. Mi ta invita boso tur pasa pa nos modelonan tin y tambe sin laga afo nos World Cup Special.